Halo guys, sekarang mau unboxing obat untuk bakteri ikan koi. Ini belinya di Bio Aquaculture, belinya di Shopee ya. Sekarang kita buka. Sebenarnya sering beli obat ini buat jaga-jaga kalau ikan sakit, jadi udah ada obatnya. Nah, ini obatnya, Bio Amoxcure. Ini antibiotik buat ikan hias, ikan koi yang kena bakteri. Ini tuh bisa digunain kalau ikan koinya kena sisik nanas. Sisik nanas itu sisiknya kayak kasar gitu, kayak nanas gitu. Terus dropsifin, thyroid, buruk sisiknya rusak, terus busuk insang. Itu yang paling bahaya karena susah banget ngobatinnya. Itu mengandung amoxicillin. Amoxicillin itu emang berguna banget sih untuk bakteri ikan koi untuk mengatasinya. Nah, dosisnya itu sama kayak di milin ya, makanya dikit banget karena kalau kebanyakan juga nggak baik. Terus ini tuh digunainnya filternya juga tetap nyala. Terus cara pakainya juga dilarutin ke air dulu, baru disebar ke ikan atau ke kolam yang sakit. Nih, digunakan untuk ikan, tidak untuk pada manusia. Ya iyalah, ntar manusianya mabuk. Gak boleh dijauhkan dari jangkauan anak-anak. Kalau dideketin ntar dicicipin. Saya bercanda. Ini cuman buat kalau ikannya kena bakteri gitu ya guys. Untuk harga obat infeksi bakteri ini di online shop seharga seharga 34.000, sekitaran segitu untuk 15 gram. Dan ini belum termasuk ongkir ya, karena ongkir kita ditanggung sendiri. Anjay. Ini cara menggunakan obat ini nggak apa-apa digunakan berbarengan sama, nggak digunakan berbarengan dengan garam ikan juga. Jadi kalau di kolamnya itu udah pakai garam ikan ya udah nggak apa-apa, lanjut aja ngobatinnya pakai itu. Ini katanya sih recommended, makanya nyoba-nyoba beli di Shopee. Ntar kalau ikannya ada yang sakit, semoga enggak, jadi bisa obat ini. Oke guys, gitu aja unboxingnya, semoga bermanfaat. See you next video.